Lagi batuk ya? Aduh, kasihannya anak mama. Anak mama lagi batuk. Iya. Batuk gimana batuk? Sakit, aduh sakit ya anak ya. Sakit, Ma. Gak bisa bobo. Iya. Sakit. Sakit. Ya mau sembuh ya anak ya. Iya. Kamu batuk. Mama. Kamu batuk. Mam kasih obat herbal ya untuk Lionel? Iya. Mau? Mau. Mau mama bikinin obat herbal? Iya. Mau. Mau Mau. sembuh ya anak ya? Iya. Gak bisa main lagi. Iya. Kasihan anak mama batuk. Gak bisa bobo. Main ganggu. Kasihan anak mama. Sakit nih. Sakit ya anak ya? Iya. Mana yang sakit? Gara-gara apa sakit? Gara-gara batuk. Karena batuk. Mama bikinin obat herbal ya? Iya. Lionel ya, dan cepat sembuh. Kuat lagi, dan sehat lagi. Oke? Sampai kadang-kadang. Iya, nanti kita naik kadang-kadang. Ayo urut-urutan. Iya, bisa Ini bola. bisa main bola, bisa jalan-jalan gitu. Mau? Mama ikut. Mama bikinin ya obat herbalnya ya. Iya. Cium dulu. Halo teman-teman. Sekarang Leo lagi batuk nih teman-teman. Ini Leo udah mau minum obat herbal nih teman-teman. Dan gak batuk lagi. Nah teman-teman, ikuti ya. Ya teman-teman yuk. Dan cepat sembuh. Gas dulu. Sayang. Mama Nah teman-teman, kalau lagi batuk, usahakan untuk menghindari minum obat-obat kimia di pasaran ya teman-teman ya, karena kadang-kadang bahan yang mengandung itu tidak cocok untuk kita. Nah kali ini Lionel mau dibikinin jamu atau obat herbal untuk mengatasi batuk dengan bahan yang sangat mudah untuk kita peroleh. Nah bahannya adalah jeruk nipis, dan juga kayu manis, kencur, jahe, dan juga gula merah. Nah teman-teman, untuk jahe dan juga kencurnya kita rebus terlebih dahulu dengan menggunakan air, 1 gelas air, dan kita rebus kira-kira hingga airnya menjadi setengah gelas. Kemudian nantinya kita akan berikan jeruk nipis. Ikuti terus ya teman-teman. yuk teman-teman yuk. Nah pertama-tama kita rebus jahe, kencur, dan juga kayu manis, dan juga gula merah. Rebus hingga kira-kira airnya menjadi sisa setengah gelas ya teman-teman. Nah, sekedar informasi ya teman-teman, jahe memiliki senyawa kimia yang percaya bisa menimbulkan efek positif di lambung dan usus. Tidak hanya itu, senyawa ini mungkin bisa meredam rasa mual dengan cara memberikan efek di otak dan sistem saraf. Namun, hati-hati ya untuk ibu hamil dan juga ibu menyusui. Tidak dianjurkan untuk mengkonsumsi jahe secara berlebihan. Nah, teman-teman, gula merah yang kita gunakan untuk obat herbal ini berfungsi untuk memberikan rasa manis pada obat herbal, dan juga kayu manis berfungsi untuk memberikan aroma yang menarik bagi anak-anak untuk menikmatinya. Nah teman-teman, sepertinya sudah selesai. Kita dinginkan sejenak dan nantinya kita akan sampai sebelum kita berikan untuk Lionel. Menjamu Ma. Halo anak mama, ini jamunya sudah selesai. Makasih ya nipis dulu ya teman-teman. Nipis ya. Mau Ma. Makanya. Lagi ini lagi. Sama aja, nipis juga. Aku minum lama. Iya, udah. Segar ya anak ya? Segar, gimana segar? Segar. Udah sakit lagi Ma. Mama sakit lagi. Saya mama dong. Makasih Mama. Sama-sama anak mama. Cepat sembuh ya anak ya. Ya. Biar bisa main lagi. Ya? Mau lagi nggak? Ya. Mau lagi? Minum lagi Ma. Minum lagi ya, minum lagi dan apa? Sembuh anak mama. Dan rasanya enak.
Bilang sama teman-teman. Enak nih teman-teman. Enak nih teman-teman. Suka jamu mamaku. Suka jamu mamaku. Rasanya enak. Rasanya enak. Bikin aku cepat sembuh. Aku lagi mah. Teman-teman, terima kasih sudah menonton video kami. Semoga bermanfaat untuk teman-teman di rumah. Dan jangan lupa ya teman-teman, kalau sakit, kalau batuk, usahakan untuk mengkonsumsi obat-obatan herbal